Bawa apa? Aduh, 3. Itu kontaknya belum dimatiin itu. Iya, betul. Gas lah kemana? Kalian enggak dengar? Yang ini lagi ini. Ya, masuk lagi. Yang mana? Ya, yang mana? Nomor 3 dari sini. Itu kan itu atau aku? Oh, nomor 5. Belakangnya dia. Motor kita. Jalan tuh. Wah. Lagi. Nak bikin draft? Ya yang draft kan yang ini. Sering kecelakaan itu nih. Sering. Merah lagi. Tikungan besar. Nyerah ya?
Ya. Yang mana ya, nomor berapa ya? 4 apa 5? Tahu ya. Udah ya? Kakiku jatuh, senggol jatuh kalau Wah. Santai, Pak. Bukan mekanik, Kak.